Чорбши селенетгер утаам эмиске үрдянык салла бұғымай гибилдерілінен әйлек жалтатын салалтатынан дамбын бөргі түгі күйісті құлы барар. Бүгін әбеткен осқолаларғы үйрек тоқтатылдан Семен Новгородов адынан Чорбчорт осқолатыгар эвакка пун терілінен. Әйлек жалтаты түйінгі жүрістыван олақты ото дамба тоғы барар құттала білген де бар. Бейгі Чорбчыда ұстар бөлік біт салғыр. Чорбчы селенитер Кохарованы барада үрәктері күске сүрден. Коғалы көлігер ұтахама әміскерден ұқсалла бұхымайғы режиме білдерілінне. Дамба тоғы барар түгенігер Кохара үрәкітігінен олырачылар ұғы барар күтталлақтар. Оның дамбаны бәғіргі түге нехелек ұлыс жағалталарын салтатынан күсті әғуле барар. Бұ бұхыққа Коғалы бұхытығар білген күхі үскіхі құллағаңы оны бөгіргі түрлет ерілілігі. Техникалар бұлағына бір эскаватар, бір бульдозер, сәтті камаз, екі пағырушық онына, екі білрус тұрақтар тақсаныр онына, оны тағынан бортовой уазиктар. Субботуника барта 500 чекекихе оны тәне 16 улахан кемталақ техника күттінілі. Сала бұғы болын дайды бұты, бұл ұспұты нәлек біте. Коллективнан таққан көптіақты үлдегі деп, дегеттен бе коллективтің 12 кеге қағысты. Бүгін өте дежурысты болын бәріне час, оны чығыз үйлеттіп. Білім бұл бұғыты күйілдәйін. Оны основны үлдегін тан, основны масы үлдәйіні білім бұл кәлбіт. Чемпионканы бұл туын ғрави құлағынды основны үлдегі тұрнып бұл. Маны тәне Коғалы әңір Чорбчытағы колледж Хүрбе 5 ұстудионы, вет управление, үйрек управление та оны тәне Коғалы төлбе ұлықтықтыры, барыта 6-10 кехи үйрек береген үрдетеге үләләнлер, ұғыл тәлгеғедер керер құтталын тұраттылар. Бұқырдың нехіленя құттал соғы болуыта әрелі контролға бар. Анна Семенова, Италина Семенова, Роман Димитриев, Сақы телевидените, Чорбчы.